Peb saib kuv tus nyuam lauj kaub mos no seb puas qua na, pib khav pib qua zuj zus mus. Niaj hnub ces yeej qua peb plaub lwm thiab tsaus ntuj, kuj tsis tau qua thawm hnub thiab. Tej hnub kuj ua txog peb lwm ob lwm peb lwm. Tus zoo qua zoo tshaj plaws phooj ywg. Tos saib puas qua. Nej sawv daws nej tias ua cas peb yuav muag qaib kim tshaj plaws li. Nej sim xav tias kev tu qaib no tu nyuaj los tsis nyuaj na. Qaib nab ib no ces yog qaib tu nyuaj tshaj plaws na. Ib phom nyuaj no koj cais txog peb plaub zaj no ntawm mas tau ob peb tug xwb. Loj loj lawm mas tuag kuj muaj. Noj ham no noj ntau thiab. Tsheej xyoo no mas tau ob tug xwb. Peb kev tu qaib mas tu tshaij, yus tu tshaij yus tu tus me nyuam mos na. Me nyuam mos mas poj niam tseem tu ntau, yus tu ib tug me nyuam mos liab xyov yus tu puas txog 10 zaus muab da dej. Ces yus cov qaib mas txhua txhua hnub yus tu. Ua ntej yuav tau ib tug qaib zoo nkauj qua zoo no yeej tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg. Vam kiag rau peb sawv daws tias cov FC nyiam qaib tias ua nej los pom kiag peb cov qaib nab ib ces kuv hais rau nej tias zoo nkauj qua zoo tiag nqi ntau tsis tau li plaub tsib lab ntes kuv nej tias tsis tas los sau ntawv thiab tsis tas hu noog li na. Nej hu noog ib ob lab na tsis hu noog muag rau nej. Khav kawg nkaus thiab ntag, pib khav tshav ntuj. Tus no zoo dib na. Tus no tsis yog hom qaib loj, tsis yog hom qaib me, hom nrab. Ua lwm xyoo ua qaib laus cev tawg ces tab tom zoo nkauj na tus no. Qua zoo tshaj plaws cov phooj ywg qaib. Kuv tu qaib los tau muaj kaum tawm lub xyoo no ces muaj tsawg tus yus thiaj nyiam. Tam no ces yog coj mus dib tsis tuaj ces qhov nej tias tsis cas pes yuav qaib na. Ua kiag seb, ua kiag cov phooj ywg lawv tau mloog seb puas tsim nyog tus nqi kim kim. Tus qaib no kuv nej tias yog txij peb lab na ces nej tsis cas pes noog li na. Noog los peb muag tsis tau rau nej. Xav ncaws laj qaib Hmoob kawg. Tshav ntuj ntau, ib nyuag pom khav sov. Tshav kub tas ces tso tso pom tsis khav. Rub los kom peb saib seb. Tooj les ces rub los ze ces tsis pom tsheej thiab. Tawg tas. Tsis kam ua li ces kuv coj peb mus saib tus lau dawb ntsej nej nyiam nyiam qua zoo zoo. Tus ntawd ces qua ces kuv nej tias koj thaij rau xov tooj mas qua tsis npaum cas tab nws qua no no koj lub siab ces rhe, koj tseem tsaug zog npaum cas los koj rab ntub ploj loog ploj loog ua yog toog kiag na. Kuv muab tso pauj rau pem na, ntawd sib cog peb mus saib ua ke na. Nyob pem no na, peb sib cog mus saib. Tso txog rau poj qaib qus na. Ob tug poj qaib qus, ob tug poj qaib qus no ces taub lawm tag ib yam li qus rog lawm. Muab ntxim tas los zoo no xwb xyov. Zoo nkauj tiag tiag na cov phooj ywg. Nqa kiag tug los rau ces txawj zoo nkauj. Tom no ob tug poj qaib qus no tsis ya, ya plib plib plawg plawg xwb ces taub tus tod taub lawm tas, tus tod los taub lawm tas. Poj qaib qus taub lawm tag ib nkaus lawm. Zoo nkauj tiag, tau kuv hais rau nej hais tias peb cov qaib peb tu zoo npaum li cas, kuv rau nej tias tsis 5 rau lab ntawd nej tsis tham tuaj noog txog na. Qhov tus kuv hais rau hnub nej tias tsib ces thiaj muag, 5 lab na. Nws tsis yog tsib xeem tsis yog 5 phav li nej hais. Cov qaib yog 5 phav ne kuv mas yuav 10 tus 20 30 tus, nej muag cov qaib zoo nkauj no muag tsib xeem. Qua yam dab ntub ploj ploj loog. Hais kiag tias yog kuv thaij no kuv tsis qhia nej tias yog qaib qus ces nej yeej tsis paub. Tsis tias qaib nab ib, yog qaib qus los nej yeej ntseeg na. Qhov cais rau tus poj qaib nab ib kiag zoo tus los qaib qus cais, lub zam tseem zoo tshaj leej txiv, ces yiag dua ntev. Ko tw ces tau kiag leej txiv na, ko tw, leej txiv ces ko tw lub lub yam no, ko tw dai. Tus no tsab no xyoo tas qaib mos ces ko tw ces tshwm nplis xwb. Ob tug ko tw dai na, tsab ob tug ib sab no peb tug, luv tiag tiag zoo nkauj tiag tiag cov phooj ywg. Kuv yuav txav ib pliag seb puas qua na, qua kuv rov qab tsom peb saib na. Tiag tiag nqi tsis tau txog tsib rau lab ntawd tsis tham noog kuv tus no na. Noog los yeej faib tsis tau rau nej na.